Eating balot. Tawa man ka na. Mga sa man diri balot sa puti ay. Tagduha rata ha? Iinit, pag init maglain o gusto nyo pa. Ay, kalami. Alam ya ano. Iso. Nya. Balog hilo. Ay, thank you. Labay ko na. Ako ano nang natara. Pinan puti. Ano? Ya kaluoda ba nimo nga di man na puti nga katong gahi. Ano nga natala. Sinaiyawa. Di ba gra pudi mo mukhaon mo kay buot. Ihamong na. Mama, episode. Udo nimo ilo. Balahibo. Parang tanga balot nga eh, kaya may balahibo. Dele. Dilo, lagyan mo tayo ma. Lambot. Pinoy. Na may piso gamay. Manag mo kaon. Ikaw siguro pinakaduhang. Be. Puti. Sa puti ako. Di man ko kaduot anong puti. Dali, pakasindal. Love! Let's go na. Pick up Jindel. Ano ko? Kailangan ko man kauban si Daddy. Siya may mukuha. Ngal kay yelo, oh, sagol. Ini anak natin. Uban ka? Pangil balot. Yan ako ni Mami Kilay. You want me to go? Oh, you want me to go? Daddy lang mo eh. Ako na lang. I can get her. Kabuoy. I can get her. Sure. You want some balot, Dad? Nar. Look at that. Cray Cray wants a balot. Oh yeah. Cray Cray likes a scary egg. You want a scary egg? Kapoy, paano tinabay na? Ito. I have to go na. Ba't ako? Who's that? Mine. Uy.